Dann lossen mer's bleiben. Na, weil heit geht echt überhaupt nix. Das is e bissel komisch im Gegensatz zum letzten Mal, wo Ja, wo einfach alles passiert is. Alles passiert is, ja. Dann spiel ich wieder Batman. Alter, da liegt einer im Feuerwehrhäusl im zweiten oben. Was? Was heißt das zweites Feuerwehrhäusl hinten, oder was? Ja, das hintere. Da liegt er, jetzt schaut er auf. Ja, dann Alter, schieß, ich schieß ihn ab. Ja, is schon hier. Gut, dass du den gesehen hast. Aha. Der hat direkt zu uns aufgeschaut. Ja, der hat aufgeschaut. Ja. Shit. Alter, was hast du grad gemacht? Ich hab grad e Rauchgranaten direkt vor mich hingeschmissen. Penner, ich bin direkt daneben. Ja, dann sieht mich keiner. Ja, es is eigentlich gar nicht blöd. Wieso hast du so scheiß Rauchgranaten dabei? Ich hab gedacht, das is vielleicht mal praktisch, aber Aha. Jetzt hat er nimmer gezoomt, weißt du? Dann hab ich gedacht, okay, dann muss ich halt einmal draufdrücken links, dann, dass es wieder geht. Voll die Position verraten. Die Idioten-Sniper. Das is eigentlich auch schon wieder cool. Ja. Pro-Sniper. Pro-Sniper. Super. Boah, shit! Entschuldigung. So, jetzt geschreckt. Oh, shit. Bin grad von der rechten Taste abgerutscht. Okay, du bist also da links. Bist du in die In einem Baum bin ich, genau. Ja, in die Tannen. Mhm. Okay. Ich war grad in der Ego-Perspektive. Oh Mann. Eingezoomt, dann wieder raus und. Oh Mann. Ja. Sehr schön wurscht. Ja, eh. Aber wenn wir eh schon so noobmäßig unterwegs sind. Oh, Entschuldigung. Aber ich bleib da liegen. Ja, ja. Hat sich nix. Wo eh schön. Weißt, akustisch und gesehen hat er's auch schon. Ja. Wo wir sind. Erstens hat er gehört, woher die Schüsse kommen wahrscheinlich. Ja. Zweitens dann die Rauchgranaten, vielleicht hat er die auch gesehen. Und dann der Schuss. Also wir haben alles gemacht, damit er uns findet. Aber ich sehe ihn nicht. Die dritte Option ist noch, dass wir im Side-Channel reinschreien. Wir sind am Sniper-Hügel. Genau, du, wir sind da. Da ist ein Zombie. Bei die Feuerwehrhäusl. Wie viel haben wir gesagt, ist das? 700 Meter? Na, weniger. Bei dem hintern meinst du? Ja. Ach so, ja, das kann hinkommen, 700 oder so. Da ist fix wer in der Nähe. Ja, also sie sind vorn bei dem hintern Feuerwehrhäusl sind sie. Ja, dann komm ich eh genau recht. Und dahinter. Ja, da ist Zeug gespawnt. Oh, da rennt einer im Feuerwehrhäusl. Ah, jetzt geht er wieder runter. Shit. Ja, der kommt eh gleich zum anderen Feuerwehrhäusl. Wenn ich drin bin, dass ich direkt auf ihn schießen kann. Ja, vielleicht muss ich schon vorher schießen. Bin drin, bin drin, bin drin. Keine Ahnung, wo ich bin. Ah ja. Doch, da bist du, siehst du, bist wieder dort beim Baum, ich bin rechts neben dir. Oh, da liegt einer. Wo? Das bin ich, oder? Ja, das muss ich sein. Ah, das ist eine Wurzel. Fuck, hab mich abgeschreckt. Die hat ausgeschaut wie ein Ghillie. Er sitzt genau vor dem Feuerwehrhäusl jetzt. Und die Zombies attackieren ihn. Jetzt rennt er. Bei was für einem jetzt? Bei was? Am hintern. Ah, beim Hintern schon? Ja, jetzt is er hinterm Feuerwehrhäusl, da rennt er jetzt grad zum Bus und zu der Schul. Ah, da. Beim Hintern schon, sag ich. Okay, alles klar, weiß schon. Ja, jetzt is er in die Schul eingerennt. Ja, jetzt fahrt er mit dem Bus weg. Busfahrer. Ah ja, Busfahrer schießt man net ab, Barry. Ja, stimmt. Ja, fahrt mit dem Bus. Ja, hat er gut gemacht. Bus darf man net umgebracht werden. Beim Bürogebäude is grad ein Zombie vorbeigerannt. Und dort hinterm Krankenhaus sind auch Zombies grad gewesen. Aggro. Ah, da is was aggro. Da rennt auch wieder, ja. Ah, da is einer reingerannt. Da rennt einer rein. Wie weit is das weg? Circa, was wird das für ein Gebäude sein? Ah ja, Soldier steht ja da. Sind exakt 550 Meter. Boah, doch so weit, fuck. Oh, da is er. Oh, da is er. Ja, schauen wir mal. So flink. Ja, schauen wir mal, vielleicht bleibt er stehen. Ja. Ja, der blirrt. Ja, er blirrt, der muss sich bandagieren, aber es wieder drinnen machen. So blöd wird er da nicht sein. Der geht aufs Dachl zum Bandagieren. Wo is er jetzt wieder hingerannt? Ja, da. Ja, jetzt rennt er unten raus. Oh, da steht er. Der schießt er grad. Ja. Sollen wir? Ja. Jawohl, Kopfschuss. Jawohl. Nice. Aber es ist noch immer einer in der Nähe, gell? Ja. Ah, oben auf dem Krankenhaus sitzt einer und schießt. Ah, okay. Was is denn das gewesen? 500 Meter circa, gell? 600. Jetzt hat er sich wieder niedergelegt. Ja, aber sollen wir auf den schon schießen? Ja, wenn er wieder aufsteht. Ah, da is er. Siehst du ihn? Ich seh ihn, aber die Frage is, jetzt freut er sich. Sollen wir unsere Position verraten, so mein ich? Ja, wenn er, ich würd schon sagen. Ja gut, bei der Treppen, oder? Dann ballern wir. Ja. Also ich mein, schieß, wenn du willst. Wenn er aufsteht. Ich mein, ich kannt ihn jetzt erschießen, glaub ich. Ich hab noch Vollgas im Visier. Also ich glaub, dass es 500 Meter sind, oder? Nein, 600 wahrscheinlich. Also, das is so eine leichte Beute, das soll man einfach umbringen, ha? Na, wart mal noch. Ach, nachher is es wieder stressig. Jetzt gerade wieder 4. Ach. Jetzt kann ich nimmer erschießen, jetzt is er genau da. Ja, nicht. Jetzt siehst du den Fuß. Ja, genau. Jetzt gerade wieder zurück weg. Ja, das muss ein schöner Kopfschuss werden, Harry. Ja, wie viel Meter? 600. Was? Den vorher hab ich echt erwischt. Kopf. Ja, ich mach mir ein bissel Sorgen, dass da vorne auch beim Feuerwehrhäusl, beim vorderen Feuerwehrhäusl Zombies sind, gell? Ja, genau, hab ich vorher auch schon gesehen, ja. Aber ich. Also da müsste da wer sein. Hab ich innen drin immer noch keinen gesehen. Wo is er denn? Er is weg. Oh. Er is weg, oder? Ah, da rennt er. Da rennt er. Ja, ja. Ja, wart. Ach. Jetzt geht's. Ach. Ja, vielleicht, wenn er aufgeht. Ich glaub, er geht auf und dann schießt man nieder, wenn er oben ankommt. Da hinten is überall Jetzt rennt er wieder rundherum. Ja, wenn er bei der Leiter steht oder so. Jetzt schaut er da wieder deppert. Der rennt sauber zu viel. Ah, es war so einfach. Ja, eh. Es war so einfach. Ja, mach einfach, Harry. Wart, jetzt rennt er, jetzt legt er's wieder nieder, der Depp. Ah, der liegt so schön dort grad. Jetzt nimmer. Jetzt nimmer. Oh Gott, voll arrogant. Ja, voll. Ah, das Feuerwehrhäusl unten macht mir echt viel mehr Sorgen. Ja, dass da irgendwo wer herumrennt, ja. Und dann zieht, wenn wir so fixiert sind. Oder eben bei uns noch herum. Ja, eben, genau. Der Typ von vorher halt. Und wir sind so fixiert. Ja. Ah, shit, ich hätt ihn auch jetzt erschießen können. Ah, jetzt rennt er wieder. Ja. Ja, jetzt erschießt man dann einfach, oder? Ja, eh, du, ja, aber jetzt nicht. Wart. Ah, jetzt. Soll ma? Nein, ich mag nicht, nein. Na, wenn er Busfahrer is, dann lass ma. Jetzt rennt er wieder. Bist du mit dem Bus da? Jetzt legt er's wieder hin. Was hat denn der für ein Problem? Ich weiß nicht. Jetzt schreib ich ihm dann. Ja, genau, jetzt rennen sie, jetzt halt einmal Start. Genau. Trottel, lass dich schießen. Aber ja, unten rührt sich auch noch nix. Nein, aber er kommt sich eh ziemlich sicher vor. Jetzt rennt er wieder. Und jetzt wird er gleich wieder stehen bleiben. Was für Dampf. Und dann schieß ich. Passt das? Ja, ja. Okay. Darf ich auch schießen dann? Ja. Und na, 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 na. Jetzt legt er sich wieder Vierer, der Depp. Was? Vierer? Ja, rein Vierer. Ja, ja, jetzt legt er sich gleich wieder nieder, pass auf. Ja. Jetzt. Jetzt. Das war's. Schee, Harry. Das is so schee leise bei dir. Hey! Schwören kenne, da is wer neber uns. Zombies sin aa schon weg. Einer is nur da. Ein Zombie is hinterm Feuerwehrhäusl, rechts daneben. Ah, das is top. Ja, da sin mehrere Zombies. Da sin mehrere Zombies, ja, stimmt. Ah, oben auf der Schul dahinter. Ah, da is er. Wie weit is denn das? Boah, is ja 800 oder was, keine Ahnung. Voll weit weg, ich schieß jetzt einfach mal. Nope. Is er dahin? Ja, er is eingerennt. Ja, das Problem is, bis dass die da vorne einschlagen. Ja, ja. Nein, ich hab aa net genau gesehen, wo sie einschlagen, weil ich hab lauter Bladel wer davor. Ja. Einfach geschossen. Nein, das Problem is, die sin alle zu tief eingeschlagen. Zu tief? Mhm. Hey, hinten, schau, da wieder Vierer. Ah ja. Oh, Alter, das war knapp. Wirklich? Ja. Getroffen. Jawohl! Aber er lebt noch. Okay. Jetzt rollt er sich da. Ja, ich seh's. Ich muss das richtige Ding. Ja, passt. Irgendwas werd er sich schon gebrochen haben. Da kommt eigentlich keiner über die Wiesen da direkt gegenüber von uns, aber so ein Haufen Zombies. Hey! Rennst du grad? Na, Alter, da rennt einer vorbei, direkt an uns. Wie geil is das? Den ballern wir jetzt da, okay. Wo is er? Ja, er rennt da grad einfach runter Richtung Feuerwehrhäusl. Oh shit, hab mich jetzt geschreckt. Wo is er denn? Ah, da rennt er. Ich hab nur schreien gehört. Ah. Alter Schwede, hab mich geschreckt. Is da? Da rennt hinter die Apartments, da vor der Auto, ja, vor die Apartments. Sechs. Wie weit is denn das weg? Tu mal auf 600. Ah, ich schieß mal da auf den Typen. Was, jetzt schon? Ja. Kein Muni mehr. Das war gut, Harry. Ich muss auf mein M14 ACOG wechseln. Oh shit. Wir sollten uns langsam verpissen da. Guck mal, da unten war wer gewesen grad. Shit, ich glaub, da is wer ausgestiegen grad. Ja. Okay. Verpissen wir uns auf, ey. Ja, und go. Wenn wir's überleben. Ah, da is wer. Lebt er noch? Na, is hin. Jawohl, meiner. Schnitzel. Sehr, sehr gut. Holy shit. Das war meiner. Wir verpissen uns. Ja, ich hab eh kein MK17 Muni mehr. Also. Alter Schwede. Wart, schon wieder der nächste gekommen. Sau gut. Help me, somebody. Let's go. Let's go. Hey, der geht noch. Der geht. Ich hör noch. Dem fehlt der Reifen, aber er geht noch. Geil. Passt, kommt zu dir. Ja. Fehlt der Reifen, der geht noch. Ja, optimal Mineralwatte nehmen wir gleich. Ja. Alter, is das laut. Voll. Cannot fire. Jetzt is er wieder da. Ah ja. Wurscht. Holy shit, is der laut. Ja, schau mal, rechts hinten hat keinen Reifen. Ja, is cool, wenn ma sechse normalerweise hat, da fehlt überhaupt nix. Hängen wir grad im Baum? Warum bin ich hie? Warum bin ich hie, Harry? Was hast du grad gemacht? Den Baum rübergeführt und dann is es in die Luft gegangen. Oh Mann. Bist du hie? Ja, die Uhr lauft grad, aber ich hab nur ganz wenig Blut. Vielleicht kannst du mich retten. Ja, ich muss mich grad verbinden, ich hab selber nur noch 1000. Ja, jetzt bin ich weg. Bist hie? Bin ich, ja, ich bin gleich, ich hab. Wo liegst du? Blut mehr. Ah, da. Da daneben, vielleicht kannst du noch irgendwas machen, das Blut stoppen zumindest. Bandage Wounds. Irgendwann irgendein Fehler, er hängt oder so und auf einmal, oh, oh, mich haut's außer aus dem Auto und es ist grau. Ja, das heißt, du hast überlebt, oder? Die Uhr geht noch runter, ja. Ja, passt. Ja, schauen wir mal, die Uhr ist beim Dreiviertel erst. Das dauert jetzt noch. Ah, mir sin umgehaut. Okay, lacht mit. Und es is wer in der Nähe und da brennt's. Ja, shit. Das wär eh jetzt gewesen. Wieso kann ich da kein Bloodbag geben? Was tut er denn? Nicht sterben. Ich mag nicht sterben, nicht so. Give. Da warst doch grad. Jetzt, ah. Oh shit, oh shit. Die Hälfte bin ich erst. Ah, Mann. Ich geb dir grad a Blood Transfusion. Boah, voll, voll nice von dir. Hat das was gebracht? Boah! Ja, das hat reingehaut, aber ich lieg immer noch dort. Ja, ja, das passt schon. Ich brauch dann dringend ein Blutbag von dir. Ein Blutbag? Blutbag. Ja, wenn ich mal wieder aufwach. Ja, ich hab kein EpiPen, weißt du, wir nehmen ja nie EpiPens mit. Das war für so eine Situation. Ja, shit. Hey, wir haben das überlebt. Ja, wir haben das überlebt. Kaum zu glauben, wieso bin ich hie, sagt er. Ja, was? Es war grau und ich bin gelenkt, Uhr is runtergerannt und kein Blut mehr gehabt. Ich hab mir gedacht, mit dem Ding kannst du einfach durchfahren durch die Baum. Ich mein, es hat ja auch funktioniert, aber leider. Nicht so. Ja, jetzt bist du wieder da. Ich bin wieder da. Wart. Hast du den Fuß abbrochen? Nein. Na, na, passt. Du magst einen Bloodbag aus meinem. Ich geb dir einen, oder? Das ist geil, das ist schon. Boah, is mir jetzt gerissen, hey. Also, Entschuldigung. Huh. Huh. Bloodbag. Alter! Hast du nicht auf 30 Sekunden gestellt oder so? Weiß ich nicht. Bin mir nicht sicher. Ich nehme jetzt meinen EpiPen mit. Ja, genau. Alter, den braucht man nie. Ne? Niemals. Bist du schon draußen? Ja. Boah!